nggak bisa lama-lama, kita coba yang 20 menit guys. 20 menit. Aku mau ke warung, ada yang nitip. Udah aku pakai air biar dong nih. Ada mau biar. Selamat Natal. Kakak Ella, tugas ya Tan. Ini kan pasang lilin kan? Besok sudah ada acara, ya kita makan sama-sama. Tapi selesai dulu sampai di Malaysia. Karena nanti bisa ya. Karena di Malaysia pasti ada selesai. Masih ada. Jadi kita jam sore. Kalau haus gitu.
Horas madihita saluhutna ruas ni huriat dah KBP Pasar Minggu. Alana yang masuk nama prosesi na niuluhon ni amat tapadita dohot sudi parhaladu ni huriatta rimma hita jongjong dengan atabi. Hurian itu hata na haholongi hami dio pak minggu naung salpu nung atabulus minggu afen ima pangaredeion managam haroroni Kristus padua halihon dohok mamestahon ari hatutubu ni si paluaing nuaing sahak mahita tu parpunga bodari parningotan hatutubu ni tu hatta Yesus jongjong dohami dison parhalado ni huriatta pasahatot tabi tuhamu di bagasan las niroha. Selamat hari Natal ma dihamu saluhutna damen itu hanima manggohi rohamuna. Immanuel dongat tama debata. Di pesta parningotan ari hatutu buni Tuhan Yesus borginon. Tapuji tapasangak ma Yesus si paluai ima Kristus Tuhan natubu di huta Bethlehem sian huta ni si Daud songo paranga parbanu gijang dohot akka parmaha dilarang Efrata marede pasangapot Tuhani siala hatutubu ni Yesus si paluai di berngenope girgir matodita mamuji tuhata Yesus si paluai marede mahita udul mahita salu.
marhite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tu budihita sada poso-poso, dileho do tuhita sada anak, pape tu abarana do sugot harajaon, jala bahenon na goarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, sa liling-liling na raja ni hadameon. Edehon hamuma edena ibaru di Jahoba, edehon hamuma Jahoba alisandok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akka na binahenay. Marsoba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadohoan, akahitir mahamu maradupon ibana, ale isinisadok tanoon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang, madok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asin ni roham dihami, ay di basa-basahon hodo anakmu nasasadari tuhami, na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana, siya dosa dohot siyan hamatean, sa liling nililing na. Hupangidohami tuho, sa sodangi marohanami na holomi, marhite-hite to di porbadiai. Akup ni say parohay mahami, asa hubotohami madok mauliate tuho, asa tarapul si tuturohanami, dihagogota doho di pangujunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari demahita. Pati ni debata di acara perpunguan Bodarion, imana tersurat di sada Petrus tolu ayat 10 sada. Di pasiding mahajahaton, diulahon manadinggan, dilului madame, ima diahi, rak mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon nahobar tu pati ni. Amen. Marede mahita. Pangalasion di pati ni debata. Hurian itu hata dimulanay masa dinggado sa luhut na tinopan ni debata. Ay sa trebegedo hata na madok.
Dungi nunga denggan di ida debata, jala dung di topa debata pe jolmai tu perla ede do di paujak ingananna. Dang diharangan manak topak longo-longo, perla eden ima inganan ni jolma pauliuli parsauran dohot mangoloi debata. Perla ede do gobar ni ngolu na denggan, jala maratur hobar tu lomo ni rohani debata. Alai dang manaha jolmai mangului pati ni debata, gabi madabu ma tu dosa. Masama parhusaran ni balaga ni ngolu ni jolma, sega maparsauran na doho debata. Molo dimula na iboy do na sida mardalani di Eden, jala makatai dohot debata songon na marali-ali. Nuaing disidi bagi suara ni debata martabu ni ma nasida. Ditongani hamajuon ni ilmu pengetahuan dohot teknologi na alam doras, jojo do tabege barita na mabahin roha busisaon. Lapisan ojon na lang manipis, law dohot tao ng marlaok. Harangan naw sega, sangoni ng pemanasan global. Gijang ni roha dohot hamukuson, ni jolma mabahin mapitong mata ni roha na mga radoti haulion ni natinopa ni Tuhani. Tabbataon lamrara dodosay napakorhon manigay at kaparanguluan ni jolma. Lam nga lima holong ni roha, lam madaw majolma siya debata. Nuaing dibagasan uduk ni roha, ro mahita tuado pa ni debata. Mangido asa marpangulahi roha ni debata midahita, ala ni ragam ni dosa nata, ulaho di ngulita, jong-jong mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurong, diborngin na talon rodohami tujolom, manopoti dosa nami, akan nahubayin hami marhite hata na pambahenan nami. Dang tarbahin hami dope sikop mangidehon ho dingulo nami, marhite hata ak nang pambahenan nami. Asipata do hata na pangarangan nami, gabi sisahan, jala mabahin marlea guarmo. Kurang dope nang ria ni roha nami, basta bapan roha ni parroha na bojok. Pahehe akan ni rupa, mga puli akan na marsak. Marasi ni roha tu akan na pugos dohot na dango. Baga-baga ni debata taringot hasesa ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Ro mahamutuau asa mangolito di muna nginna Tuhan Jehovah. Tung surararado sa muna sangon abit bunga dadap, botar do bahenoku sangon itak. Naperara sangon abit hasubba, gabi sangon hapas do ruse. Hasangapon ma di debata na di gijang, amen. Mare de mahita. Puji Yesus si
tubo ni Jesus si paluay. Dungi ruar masadatuna siya tuko ni si Isay, jalan barparbuye sa datubis na tubusian uratna. Jala halamohonon na do hadaulaton maradok po debata. Jaladang manguhum iba na marguru tu parinidani matana. Jaladang manguhum iba na marguru tu na binigin pinggol na. Jala hati gora do hoos ni gotingna, jala habonaran hoos ni akna. Ima sahatna, maratua do akna tumangihon hata ni debata, jala naopiopsa. Amen. Mare de mahita. Hatutubo ni Jesus dada di tongan ni parnguluan na sikop, swada hurang manangaha. Alay di bara ni pinahad do, ala swadong inganat parmianan ni si Joseph dohot Maria ujui. Jesus tubo di bara ni pinahan, imatad da ni narade Jesus makilala parnguluan ni Jolma na ditinggal di akaw dungudung na mekmet, manang bale-bale na ruhet-ruhet, sangoni nang akka na tarduru, manang dipaduru siya tonga ni masyarakat. Tuak kaparmaha diladang do parjolo hasahatan ni barita hatutubo ni si paluay. Bulus dorohana sida majalo baritai. Jalados dorohana sida masipadohan. Asara borhatu Bethlehem. Gabe jupak sama si Maria, si Joseph dohot poso-posoy. Sere hamijon dohot akka na angur di pasahat na sida parsabon na sida tu Jesus na tubuy. Nang hitape dohot mahita makamulatehon hatutubo si paluay. Jongjong mahita makamulatehon holong ni rohanay. Huhut magalahililin gabetada asa tutaka sordang nai manodangi nguluta. Hujolo hami maru tujoloon tao pagalakon lilin.
Sada ama padita uluan Rijon Sihaan, Parageda Sitos na Boru Silitonga, Sian Sekolah Minggu Danelia Boru Silitonga, Sian Seksi Sekolah Naposo Kristiani Boru Simanukalit, Sian Ina Nyonya Simangucong Merintan Boru Simbolon, Sian Ama Dr. Luhuk Papahan, Sian Ama Lansia Dr. Brikman Sinaga. Lamahamu beritahu kamu ma Jesus panodang di Portibion nasatupa mardalat di naholom na manghihut panibana borhat ma hamu. Dalam masa
Di bagasan Las Niroha Jongjong Mahita Mangedehon Bukede nomor 54. Dakon ma hapor seotai songon hati dakon idongata di sadok pertibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pergogo na suatu dosan na tomo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman at tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di porbadia andora sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajal do imana dihaw pinarsilang na tua tubanua toru mitanom na mulak mangulo di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani
disimba ibana pamual sugut utanoon, mangumihalak na mangudu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia, jaladong sadahuria na badia, huria hato paniala Kristen akan na badia, dohot desani dosa, dohot dihatai na mando, mulak mangudu sugut daging halak naung mate, dohot diangoduan na sorasuda. Kudul mahita. Sunggul-sunggul tabegema sunggul-sunggul di tonga ni huriata sadarion Rabu 24 Desember. Ia gowarni parpunguan sadarion ima parpunguan bodari parningotan ari hatutubuni Tuhan Yesus dohot tema ima Immanuel dongatama debata namaragam. Pesta Parjolo Parningota di Hartu Tubuh ni Tuhan Yesus Marsogot hari Kamis 25 Desember 2025 Ima Pesta Parjolo Parningotan hari Hartu Tubuh ni Tuhan Yesus. Jadwal ibadah Parningotan hari Hartu Tubuh ni Tuhan Yesus Ima A. Sekolah minggu masuk pukul 6 WIB. B. Remaja masuk pukul 10 WIB. C. Manogot masuk pukul 6 ibadah umum bahasa Indonesia. D. Arian masuk pukul 10 WIB bahasa Batak. Borngin masuk pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Laos di Patupado Marulau Nabadia di ibadah pesta Parjolo Parningotan Ari Hatutubu ni Tuhan Yesusi. Pesta Paduahon Parningotan Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus di hari Jumat 26 Desember 2025 Ima Pesta Paduahon Parningotan Ari Hatutubu ni Tuhan Yesus sekaligus Natal gabungan ama ina dohot lansia masuk pukul 10 WIB. Ulau nabadia di Patupa di bagas ni ruas tu ruas ni huriatta na seboy dohot di ulau nabadia di tanggal 25 Desember 2025 tarlumobi ma tua karuas na marsahit do lansia di Patupa huriatta do marulau nabadia di akabagas tabe ulau nabadiaon di Patupa di tanggal 27 sahatu tanggal 30 Desember 2025 asa di pabotohon ma tuaka situa wilayah nabi. Buku acara tahun baru keluarga pukul 00 WIB. Pinabotoho turu sudah ruas buku acara perpunguan bodari ujuk tahun di Bagasta Boima di 1 Januari 2026 pukul 00 WIB di Baguriat Tama di hari Minggu tanggal 20 Walu 2025 di Parmingguon pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 Walu pinangida tuganu keluarga asa mabuat sadama acarai perkeluarga ma napagudakon jada diperbanyak sesuai kebutuhan keluarga. Anon dusidung jamita papungo pelia dohita 2 kantong Parjolo kantong pembangunan baru kantong pesta Natal. Songonima sunggul-sunggul dihita bornginon. Marede mahita tapasahak ma peliata di bagasan ias niroha pelian sadaa dohot sadadi. Buku
dameni debata na sumurum sian saluhut na roha. Ima na mga ramot hati-hati duhu pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Selamat Natal madihita saluhut na aka amanginang dihita saluhut na pungudison. Tajak kumahatan ni debata di perpunga bodari Natal di Bornginon nagabe jamita dihita. Di mana dienet sian buku Evangelium Matius biddu sada mamuka sian ayat 10 sahat rodi ayat 25. Pujahaw madihita kamanginang takasma tatangihon songonom mahatana. Yang go hatutubu ni Yesus Kristus songonodo. Uju oroani si Josepi dope inana si Mariai. Gabi-gabi do ibana siatot di porbadia. Adorang so masih padono hadope nasida. Ala parrohana bonar si Joseph nama ngoro si Maria. Dangadong rohana paurakon nasida. Gabe ditahi rohana nama naing sirakonon na songoni. Alai di nasongoni do petahi ni rohana di idama dinipi na suru-suruan ni Tuhani nama dot tu ibana. Oh Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria gabe do ngamusari pe muse. Ay nasiat tot di porbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana Yesus do gowarna bahenomu. Ay paluaun na do bangsona sian akadosa na si David. Masa pesudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhiti siap panurirang na namadok. Ida hamuma gabi-gabi do na marbajui tubuan anak maibana jala bahenod do gowarna Immanuel lapatan na dongat tama debata. Jadi nung tersunggul si Joseph, diului mahatani suru-suruan ni Tuhan. Sau ma dialap na niuliran. Alai laos soditadda paimatubu buha bajunai. Jadi di goar ma ibana. Yesus ima sahakna. Dita salu na hurian itu hatta Marite-hite turpu jami tahun di parpungua bodari Natal nama naringoti taringot tuhatutubu ni tuhatta Yesus Kristus di pabotoho do tuhita taringot tu balgan ilas ni roha balgan ilas ni roha ni akajolma napa may mahon si palua ima Mesias nalaho palua hojolmai sian hamaguan hamatian na padua halihon ala ni dosa di nama cetorop akajolma pa may maho si palua lumubi bangso Israel na jolo dukoro Jesusi macegudango nomar las miroha alanunga tutu saut ro Mesias si paluai laho makoko mangudihon paluaho jolma manisia sian hamaguani di bagasa turpu jami taon di pabotoho do tuhita akamanginang pabuat natutudo ro Jesusi Jesus si palua jala ibana do Mesias na ni bagabagahon de bata tu bangso Israel ujui matsegudang do akka padohan siya parbanua gijang dinalaho mangodolhon membuktikan pabuat natutudo Jesusi natubu siya si Mariai Mesias na ni bagabagahon ni de bata bolope bangso hasahatan na parjulo taringot tuhata bagabagay ng debata ima bangso Israel gurang na sila na sumadyak kong makaporsiyay pabuat Jesus na tubu na siya bortian ni si Mariai ido Mesias alay unang masongoni ng marupo kita takas mahita makaposi makaporsiyay jala mangauhon mengakui bahwa Yesus yang lahir Jesus na tubuhi ido Mesias si palua jolma naung di baga-baga debata siya mamuka na julu tu bangso Israel. Gudang do aka peristiwa ilahi
Tarida do disi pangatoyon siya parbanua gijang taringo tu Jesus Kristus. Dinalaho pahotor rohan ya kajolma makaporsiay pabua Jesus iro Mesias na dibagabagahon ni debata dalan ni haluaw ni sude jolma. Jala digurito do di bagasa turpu jami taon taringo tu nama baik guarna pe siya debataro guari. Dinalaho mangodolhon pabotoh tu saluhu jolma sepanjang sejarah termasuk dohotita nuaing. Marite turpuk jamita di Evangelium Matiuson di pabotoh do tuhita iya natubi guaras Jesus lapatan na si palua. Jala goari dang siya si Maria, goari dang si Joseph, goari dang siya dongan nasaupu pinopar ni Raja David. Alay sa suru-suruan dui sa debataw di marhite suru-suruan. Na makataho tu si Joseph na Jesus do bainon na goar ni poso-posoy. Imasara na mabotohon dinalaho patuguhor rohan ni jolma na mabigi baritaon, na madjaha baritaon, di sude sudut manang generasi asa dihaporsiai pabua memang benar-benar do Jesus na tubu na tapes tahon nuaeng ido Mesias na di baga-bagaw debata na jului dalan haluan ni sude jolma. Si Maria pe ditiki holan adok pe di bortian na Jesusi jala dorasoi pe nunga di paboto tu ibana nagabi-gabi ang maibana nakpe sahala anak buru. Tu si Joseph petong do didok. Pabua ia na dibagasa bortian ni si Maria na marharoroa seto di purbadia dui. Jadi gudanggo akatada-tada na siya banua gijang dinalahon mangodolhon pabotohon tu si dejolma bahwa Yesus itu bukan manusia biasa, tapi dia adalah manusia sekaligus sebagai Allah dalam haluaon Mesias na nibaga-bagaw ni debata na julu. Hurian itu hatta do mutusi di paingot do tuhita pabua dalan ni haluaw cude jolma dangarong siya na asing iya sohola Jesus Kristus dalan ni hasesani dosata dangarong siya na asing iya soholan di bagasan Kristus Jesus. Yado ditakup Mahkamah Agama Yahudi si Petrus ala nama maritaho guar ni Jesus jala pamalupon na marsahit mga saho guar ni Jesus. Jadi di sidak ko madibuang matu sidang Mahkamah Agama Yahudi si Petrus on ditakasi ma si Petrus jala disukum baibana pabuan natuturo dipakai guar ni Jesus diberitahu guar ni Jesus amay do si Petrus hido ala memang Kala di bagasan ibana do adong haluaw ini si Petrus. Keselamatan tidak ada di dalam siapapun selain di dalam dia ini si Petrus di persidangan Mahkamah Agama Yahudi hari-hari. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Di sodol do pabua memang holan di bagasan Jesusido hobartu guarido ibana sa sitonga adong haluaw ni sude jolma. Di bagasan Kristus Jesus na tubuido adok haluaw. Ibana do dala haluaw jala ibana do haluaw ni. Ibana do haluaw ni. Ise narotu ibana malua. Ise nalaw siya ni ibana dang malua. Ay ibana do haluaw ni jala ibana do dalan tu haluawon. Sian hamatian na paduahon ima hamaguan. Dungin na mangihut hurian itu hatta didok muse rupani gowarna Immanuel. Dinalapa boto tuhita hurian itu hatta hobar tulapatan ni goar Immanuelon. Nasia dua suku kata bahasa Heber hata Heber Immanu dohot el nomor lapatan dongat tadi bata Tuhan Allah beserta kita. Disi nanay paboto honon na di bagasan Kristus Jesusi molo ise na porsia ise na madjakon Jesusi songo si palua di sima terjadi perdamaian antara ni jolma tu debata ma dongan ni jolmai gabi mardongan debata dohot akan porsia sian naung sirakian sian nau kolakian ala ni dosai di bagasan Kristus Yesus terjadi
rekonsiliasi perdamaian antara Allah dengan manusia. Jadi molo nunga porsia jol matu debata gabe ulo ma debata dongan ni jol mana porsiai. Donganan ni debata ma jol mana porsiai. Ramotan ni debata ma jol mana porsiai. Ima Immanuel nakani. Yesusi mai nama baik perdamaiani, nama baik suatu situasi baru yang tadinya Allah dengan manusia berseteru. Gabe terjadi gabe perdamaian. Gabe mardongam ma. Gabi dongan ni jolmai ma debata di bagasan Kristus Yesus alani Kristus Yesus. Lasodo topi ni pestata di Borngino parpungua bodari Natal di Borngino. Dongatta ma debata ima topi ni perminggota parpungua bodari Jobaso. Alani hurian itu hatta ala nunga di pabotoho tuhita di bagasa tikion pabua Yesus na tubui ribuan tahun yang lalu ibana dosi palua na palua hojol ma hobartu guarna Yesus ima dohot Immanuel alani di bagasan obason disosoi dohita asa lasmarohata ala nunga ro ibana ala nunga saut ro Mesiasi naung ni baga-bagaun debatana julu lasma rohatta ala nang tubuh Yesus Kristus. Tirina julu beda do kadar nilas ni rohani generasi na parjulu tunuaing molo di Natal. Molo na julu di November dope ngasongon na hibo. Mulai maon mempersiapkan semua. Molo na kian kadang ni pinahan na orang denggan ipaturi doi parjulu. I payasias ma igisi sudi dukun ni sahak ma tuaka jolma natu hauma aka parsuan parbabo mulai ma ikikisi sisilun na ay nunga marbirong gano pari maniu gabbo mulai ma ikikis sola makikis dope lam jono natali itu or makute di lam jono natali baru pe ikute kitangan naon nakpe holan satongari do umur ikute kon ay wama murahat do tulu jom ngalikang jalan jolo la sere do warna ni kutek di mana merah itu mulun wae ngagudang obar tu warna ni bajuna warna ha bajuna ngaboy kutek na songoni do lipstick na do tasna do sepatuna do dopekna jadi macai gudang do ka persiapan na jolo mulung ngalang majono Natal akka baju ni anak kon nape itu hormokan nasiha berbaju baru gay berbaju baru na boy gabi pakai anak kon na sampai 2 minggu asai suci. Jadi anggun waeng herna lam ngali lam maju jamani sehera hera dalam ngali las ni rohai era namoru las ni rohani jolmai deba molo jumpa Natal molo pangarato na jului beberusaha don ikomula tuhuta mulai bulan 5 ngamulai papupung epenga asadong bayanun non arguara mabadari akan di hutan doho ongkos na mulang ada melunuaing mulak doho daung bah bahasa dong mulak ko ay bodo mar video call tuloy boy do mar telepon na julu na songo video callin na rupanya sa sitong ada ngalani alay nga moro belas ni rohani jolmai mangingot peristiwa Natal ape sa sitong ahirin na pa dua honon na nai si dohonon itu pujami taon asalas marohatta ala nunga tutube tubu si paluay ngarobe Mesiasi nga di berita ho benitur pujami tao taringo berita ha tutubu ni Jesus songonod donin na dison jala guarda pe Jesus si paluay berarti nga sao bero Mesiasi ngarong be si paluay hita ngamardame be hita ro debata ngamardo nga be hita ro debata donganan ni debata mahita menguduti padalani ngoluta perjuangan hidup kita di tengah-tengah dunia ini Tuhan sudah ada bersama-sama dengan kita menyertai kita jadi kemerlas ni roha do hita adong dope na luar biasa peristiwa ilahi do tongo nati on hagugun ni debatado on taring utulas ni rohon diharoro ni Jesus on ala ngasau ro Mesiasi kaboto do barita taring utus Yohanes padiri tehe na mangujal di burtian ni si Elizabeth
baru di jamite lagi. Roma si Maria, dukko di paboto suru-suruani na marharoam masih Maria. Jadi lama ibana tujabuni todonga tuturna ima si Elizabeth. Hati hai si Elizabeth nunga mengandung 6 bulan. Nunga mengandung 6 bulan mabuan si Johannes Padidi. Roma si Maria tu si itabe ma si Elizabeth. Roma si Elizabeth mabegeta bemi. Gabi mangujal na diburtiakon ala nilas di rohana. Pajupang dohot Tuhani. Aisi maau ro ina ni Tuhani manopo tau ina si Elizabeth. Mangujal donin na si Johannes Padidi ala nilas di rohana ditikiro 6 bulan dia umur ni dah. Mangujal melonjak ala nilas di rohana melonjak ala roh Yesus pajupang do tibana na di kandungan ni si Maria ala roh si Maria tu si manopo si Elizabeth. Nomor 8 hurian itu hatta songonima balga nilas ni rohani si Johannes Padidi ala nunga saut masa baga-baga ini bata nanay parohom Mesias ngasau be masa ngarobe ima Jesusi ola pa ima partubu na nama hati hai soni malas ni rohana masih janin usia 6 bulan malas ni roha mengujal di mana lais ni rohana ala ngasau roh Mesias neng banyak songoni nak kita selalu naurian itu hatta kajol mana makirim di haluaon sian hamaten apa 2 hali honi harus namolo nunga marningo juppa parningotan hatutubu ni Yesus Kristus ikut songoni nama luar biasa nalas ni rohana ala di sido momen pertama hasasau ni baga-baga ini bata napa roho Mesias si palua todita napa dame hokita do debata asa debata madongani hita. Jadi alani baunang sudah kalas ni rohata alani akka na asing molo di momen-momen hari parningotan hasasau ni baga-baga haroron ni si Mesias si ima hatutubu ni Yesus Kristus. Napatuluhan hurian itu hatta marhite turpu jami taon di pabotohon di pasado tu hita pabua Yesus do Tuhan si palua nama dongani hita. Ibana do nama dongani hita dia Yesua dia juga Immanuel. Alani hurian itu hatta ala Yesus do Tuhan si palua dohot nama dongani hita na parjolo ala nunga dongat tabe debata marhite Natali naing maniat tajaga hahotan ni pardonganotta dohot debata ngamar donga behita ro debata marhite hite Natali naso mardonga kian namar musuhian alani dosa marhite Natali gabe mardonga ma debata dohot tita dibaheni perlu mata jaga perlu mata pelihara kita pelihara tak tajaga ma keawetan ni pardonganot ta dohot debata marhite-hite na berusaha manada lomo ni rohani debata dohot sugo ni rohani debata jala berusaha mahita nang pasiding aka sugo ni rohani debata jala patupahon lomo ni rohana kapatudus mahita molo mardonga kita tudongata jolong berusaha do hita maboto dia do sugo ni rohani ale-aleta jala pasti taboto haru hasoloman na pe taboto molong ale-ale molong atu ale-ale tau sahao do unang gabe adong hahurangat ta gabe kecewa ibana jadi songonirma gobaran na nakita na marale-ale do debata nunga mardonga kita do debata perlu mata jagahon pardonganot ta do debata marhite na manada lomo do sogo ni rohani debata jala margogo berusaha ita laho pasiding akka sogo ni rohana jala jojot tagogo ma patupa akka lomo ni rohana marhitei hokma pardonganota dohot debata
na paduahon ala marhite natali marhite Jesus Kristus nung adongat ta debata. Unang behita mabiar binahin ni manangahapi ditong atongan ni padala ni nguluk taon. Nang binahin ni akasitaon o pe nang akahamaolo pe na maragami. Unang magodorak kita, unang mabiar hita ay na paluon na do hita ay dilabukta do debata, dongat ta do debata. Ay mulunga debata dongat ta, isi behuruan, alota. Ahabi haruan, si holsohonutta. Hidupan na hiya di do Apostol Paulus tu huria Filipi unakol soho kamu agi aha. Sadok pabotohom ma. Apalagi marhite turpu jami taon abe si holsohonutta ay dilabukta ro debata dongat taro debata pargogo na suatu dosa na mga turhos sa luhuna. Tung naso tarurupan na behita, tung naso tarpaluasa do hita, molo adong akahamolo na natabereng di jolo ni padaling ulut taon. Sudi na budo diatur Tuhan ini. Mabayan gabi denggang, buhi tabulus sudinay. Jadi unang mahita mabiar, madala ning ulutot tujolo, unang mamarsak, unang kolsoan, unang madele, unang madate. Sungod dia pe padala ning ulutta, adong go baga-baga yung dia bata, tu hita bangso na madosongonon. Audo na majadihon, audo na mangopa, audo na mangusung, audo mabayan na sa ilaon, audo mangopahamu, audo mangabing. Doho paluahon nuaing inna debata. Mulut aja di buku panuren Yesaya 40 may 4. Saha toro di hatu tuamu. Ibana do madongani mangopa paluaho kita mangabi kita. Dukon ni huren itu hatta ya molo ngadong hatta debata. Arian nang borngipe sai nasai donganan na ramotan na ruhita. Taida ma di padalanan sejarah padalanan ni bangsa na Israel di padalanan sa Mesir laho mabongo ti tano Kanaan. Sa liling di tano halongon ani 40 taon idong ang debata na si Arya do borngin. Ape di si akaragam ni ancama marabahaya di borngini songon halongon na rupani nagudang akaulo hala dua kabinatang-binatang berbisa yang lain naboy madoy na sida ay arong jauh na sida mereka nomaden medala congoni di alam terbuka modo pesongoni dang arong disi rupani pengamat nasing alaya ala debata madongani nasida dang arong mara namara manopa nasida dang arong mara na manusay nasida hati hai hurian itu hatta nang ariani pesongoni gurang ni akatantangan baik tantangan iklim dua kana masa akaragam ni ancaman-ancaman di ariani mohok na dua kalan na asing aka musu-musu dope sian akadongan na jolma sudi buiru di bolus nasida ala debata madongani nasida ariani marhite obun na marsi jongjo do borngini marhite api na marsi jongjo akana record di tonga-tonga ning ulu nasida ipatu debata do manganin na gabi adong ngilo debata dengan cara Tuhan memberikan makanan secukupnya. Tuaka bangso na songoni toropna salileng 40 tahun. Dilaw debataro ay kasawi na sida minum. Jadi sudi daong nahurang akamangina. Molo nga debata dongan dangadong nahurang. Ay iba na do na mangudihon, iba na do na mga ramoti, mga linggumi, dohot na paluahon. Alani ala di paingot kita mari turpu jami dari malam Natalon Immanuel Jesus ima Immanuel dongat ta debata dang arong siol sonotta pos maruhat ta mandaling uluta tujulu na peting tajaga ma pardonganotta dohot debata marhite na manadda sugo do lo rohana jala manggugui laho patupa lomoni rohani debata dungi hurian itu hatta na parpudi om mani untuk jami taon gabe jolma na marhau duho mahita tu debata ni maobar tu sinak kaningan dalatta mai dinalaho menjaga keawetan ni pardonganot tadoh debata iko boydo hita patuduho dirita na memang betul-betul berusaha patupa lomen rohana pasiding akasugo ni rohana marhite-hite na mga leho dirito marhau duho tu debata
patulucon lomoni rohani debata songon na pinatupani si Joseph dohot si Maria. Luar biasa do duhon ni si Joseph do si Maria kamanginang. Di peristiwa sejarah asosorang ni Yesus Kristus Mesias kagabi jolmay. Si Maria yulu ibana do ahanani do ni debata asa tulus lomo ni rohani debata ima laho patupa pardamia do jolma peluho jolma. Sia do sa do hamaguani. Marhiti na rade hamil, rade mengandung, merdengga daging, nakpe hati hai anak buru di piba. Coba jo nuaing tuak anak buru di son hamil mejohoin na rupani anak buru rupani oh dari mana? Ale adong do si pata rupani berita-berita ada warna ajaran-ajaran sesat. Ya dibigamu te beritai di sabola si bulga melesat. Jadi seakan-akan peristiwa kelahiran Yesus yang kemarin itu tidak benar. Sekarang baru mau datang Mesias ini mana? Iba masurat. Dikiriman nama suraton tu sahala anak boru di kota Sibulga, salah Sibulga ya, kota Sibulga. Di sini ro debata marhite suru-surua di borgini makatai tua win. Siakodo haroroan di si paduai. Jadi ikon gabe-gabe amma sianu. Iba magwara nak borui. Iko gabe-gabe amma sianu. Ima hatanya debata tua. Marhite niki. Alani ready maho. Gabe inatakku. Ikirimana masurato. Najulu viral lon hera-hera mersapulu 4 tahun nasalku. Terberita don. Saha do surato tu anak burui. Ijah anak burui mah ngeritikon, kan? Ngeritikon. Sian aurun na haroroan ni si paluai. Sen anak burui macu. Purin itu hatta danguli bana kan? Danguli bana. Alaniaha tidak masuk akal. Tidak masuk akal. Mula si Maria najolo, apalagi najolo si Maria, dang masuk akal, alai asa sauk lo moni rohani Tuhani. Naposo ni Tuhani doau. Sauk ma songon nani no nani do mi inna si Maria. Dia taat, tunduk demi mewujudkan apa yang Tuhan mau. Songoni si Joseph. Ala magay mardingga daging alek na rupani. Tunangan na oroan na so marhaso tado pe alahi. Manang sisip isirakonon na hiyan, sip-sip. Dari kono na so ni sip-sip. Alay ola ro debata makatay tu ibana asa unang ditadik ko si Mariay alay asa gabe di parjolma si Mariay tongdo songodi. Ududo si Joseph. Walaupun dia sudah mengandung odo di mana? Mengalap si Maria gabe pardijabuna nangpe satu na tubuh Yesus dakyai didongan nomor 8 adong hauduhon dinalaho patulucon lomo ni rohani Tuhani patulucon lomo ni rohani dewata imalaho patupa haluau ni sude jolma hasasau ni baga-baga haroro ni Mesias naung ni baga-bagau ni bata tu nasida tu akopung na julu nai. Jadi songoni mana kita hurin itu hatta nomor pesta malam Natal di Bornginon nak kita pe gabe jolma nomor haudu mahita tu debata patulus lomoni rohana marhite naulu hita mangaleho diritaon pakeon ni debata pasauton sakapna marudop pejolma manusia nang marudopon portilion. Molo bahasa ni si Paulus didok songon. Pasaha ma dirimuna songon akka naung pinangulu sian namate tu debata. Pasaha maruas ni daging muna tu debata. Bahin senjata hati gorat. Omma nanaing si ulahonota si patupaota
patuduhon haud duhot tatu debata patulus sakap lomoni rohani debata asa terus pardongan otai modong adongat ta debata sai nagokdo akalas ni roha pardongan yonna panupahyonna pangurupionna lehononna kuhita saleleng di hasyang ano nang di hari paruhumat cukup pe odi honon na dohita paluona sian hamatean na padua halihonin. Selamat Natal madihita akamanginang taingo matotong dongat tado debata namang odihok kita tajamot tomma taradoti mapardonganota dohot Tuhan jarunang mabiar kita unang marsak kita madalani ngulutaw rapok kita do Tuhan pergugo na suatu dosa na mangatur sa luhu iba na do na menjamin sungod dia pada nguluta tujulan naryon salili di hasyang anon sungoni nang nguluta sugut di hari paruhuman na partudi las marohatta madalani nguluta rapot Tuhan amin martanyang mahita mauliati madihuali Tuhan dihatam na badiyai na pinasaha mo tuhami di obason taringot tu hasasau ni bagabagam aroro ni Mesias si palua jolma manusia di bagasan atu tubuh ni Yesus Kristus ima hapatarambu na gabe jolma si palua jolma siya dosa siyan amagwani ale Tuhan patau pargugui mahami dinalaho pahottor rohanami majamoton mangaramoti para leon nami dohotto marhite-hite napatupa kolo meniroham paholako diri nami sian akka sugo ni roham sasaut kami Tuhan majalo akka nauli na dinggan pakor honni para leon pardonganon nami dohotto asi maroham unang tadi ko kami nanggo sahala pe unang paholang dirim siak kami nanggo sahala pe alay totong mahotu harapok kami madalani ngudu namion asabuy hami Tuhan majalo haluaon siak ko ay hodo si palua hodo namang odihon hodo muwal ni akaragam ni pasu-pasu ali di bata Jehovah manami unang mamapakurangi lasmi rohanami marningot hasasau ni baga-baga haror ni Mesias ima di hatutu bumi alani akka ragam ni kaparukilon hamaolon nahudupi hami di panggumi itu ni gudu namion alai go mabait Tuhan lasmi rohanami makalatso sudi akadinggan di basam naung radi rotu portibion lamad dongani hami madongani hami doho paluhok kami sian akaragam ni kagugutani lumobi Tuhan sian hamaguani ali di bata Jehovah sahatu homa daing nantod di nami bay malas ni rohanya kadungan nami nasusan waing alani namasa gempa bumi bencana-bencana ekologi homa Tuhan na manukul-nukuli rohana sida na mabayan maralas ni rohan na sida Tuhan marhite-hite pasu-pasum tu na sida di bagasang Kristus Jesus asi maroham tangi humma tangyang namion amen purin itu hata taparade mapiliata tapasaha ma di bagasang las ni roha sungot tadang las ni rohata di haroroni Mesias si paluai uhut marende sa bukti nomor 615 Dosa riba
mahita jongjong. Tatanya koma peliata partanya mahita. Ale di batama namin na di benua gicang. Horo haroroan ni saluhut silehol-lehon na dinggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Upasahat kami masiyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo dito nga tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam utadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan namin. Amin. Alea manami na di benua gicang. Sai pinarbadia magwarna. Sai Roma harajom. Sai sau malo mani roham di benua tongaon songon na di benua gicang. Lehom matuhami sadareun hangalua siapari. Si sama dusa nami songo panisa nami. Di dosa di dongan namar dosa Tuhan. Unak kami tugihon tu panguculan. Palua mahami sian pangaku. Jalo hamuma pasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasahor homma damena tutodim. Oras selamat Natal ma dihitak tamangina. Ya, jadi di julum mahita masih jalangan, ala marsugu dasang kita masih jalangan ala ulun dabadia. Ala ini diringi musik. Lasmaruham tuhataro. Tujulum mahita dong aparhaladu. So Roma hamu akaruas majalang asesok kita masih jalangan masih tabian mahita ruas do parhaladu. Ia diringi musik Lasmaruham.